Kan mo ti ena 15 an, mo'nn desid pou fer zis sa. E mo'nn kone ki la, mo pa pou fer nanye apar sa. Savedir ki mo pou tourn dan liniver lamizik, me pa pou fer lot zafer, kouma dir. E savedir, mwa, mo'nn koumanse antan ki mizisien, santer, e savedir mo ti pe tourn, tourne lor bann lasenn ki ti ena alepok, savedir, aster ena pli boukou lasenn, avan ti ena boukou mwins, savedir ki to ti gagn bann ti konser, bann ti event, bann zafer pou bann dimoun ki individiel, par exanp, dan prive, tousala, lot, lot. Ek mo'nn koumans fer lavwa, backing vocals. Apre, enn moman done, vi ki mo ti pe fer plizier linstriman, mo ti pe fer batri, bas, lagitar. La mo'nn perform enn tipe, apre lerla mo'nn koumans zwe enn tipe, enn tigit dan bann lotel, tousala. E, we, apre, mo'nn osi bien atire par liniver, tou seki apel son, savedir sound engineer, prodiksion lamizik, kouma dir, prodiksion lamizik, li plis, kouma dir, dan sans kot, kouma to pran enn morso, ki li mo morso, ki enn lot dimoun so morso, mo striktir li, mo met bann baz ladan, bas, batri, lagitar, se seki mo metrize plis. Apre la, mo azout bann lezot eleman pou konstrir enn liniver otour lamizik la. Donk, vwala. Sa se mo rapor, seki mo ena. Si to swiv bann sema ki existe zordi zour, ki to ader ek sa bann sema la, to kapav viv de lamizik. Get par exanp, nou pran lexanp lotel. To kone, lotel ki touletan pou ena enn demand, si to pe zwe lotel, to pou kapav gagn to lavi avek lamizik. Aster la, si to pe fer konpozision, sa se enn lot zafer. Sa se enn lot liniver, kot to kapav viv osi bien ki bann mizisien lotel, mem pli bien. Me par kont, we, li difisil, li difisil, me li pa inposib. Li demann boukou travay, me deki to fini pas par sa letap la, bann zafer vini par limem. Lame drwat, sigaret tranble dan lot la. Pa kone kouma pou asize laba divan fotey ordinater. Mwa, mo'nn desid pou fer lamizik kouma ti ena 15 an deza, to kone. Donk, li pa ti enn zafer fasil ki bann dimoun an zeneral, kouma dir, kapav dir, "E, be, li ena 15 an, be, li pou fer lamizik laz 15 an, li pa ankor fer so HSC, li pa ankor gagn sertifika, be, non." Bon, sa sete le pli gro zafer ki mo'nn bizin, kouma dir, fer fas, me, ayla, mwa, zis pou lamour lar ek lamizik, kouma dir, mo'nn dir mwa, non, be, mwa, mo pou fons ladan, mwa. Donk, dikou, ti ena sa. Zordi zour, bann zafer ki mo fer fas, se le, kouma mo kapav dir sa? Savedir, mizikalman, zordi nou ena plizier zafer ki nou pa ankor pou fini otour lamizik. Savedir, lastriktirasion ki ena otour lamizik, savedir ki enn mizisien, li bizin osi fer so manager, so sofer, li bizin fer so prodikter, li bizin tou limem. To konpran? Me li pa forseman enn zafer ki to kapav, par exanp, demin to kapav dir, "We, mo pe konsantre mwa zis lor lamizik." Zame to pa pou kapav fer sa. To pa pou kapav zis konsantre twa zis lor lamizik. To pou bizin gete ki bann lezot aspe ena otour lamizik pou ki to fer sa. Donk, pou mwa, li enn gro problem parski mo pa gagn letan fer zis sa, mo bizin fer bann lezot zafer osi pou kapav fer lamizik, kwa. Savedir ki depi mo'nn koumans fer lamizik, mwa, sel striktir lor seki mo'nn kapav vremem apiy mwa, se momem, finalman. O final, kouma dir, savedir, se mo determinasion, se manier ki mo abord li, se lamour pou lamizik, se tou sa bann zafer la. Apre, pou mwa, mo panse ki tou leres, li vinn segonder. Li pa forseman enn zafer ki mo prime. Me selman, tou seki konsern lamizik, mo panse ena boukou lakinn konsernan bann institision ki deza la an plas, ki sipoze donn nou enn louvertir pou ki nou kapav perform, pou ki nou kapav plis alez avek seki nou ena kom talan, kom artis, kwa. E ena boukou lakinn, ena boukou zafer ki nou ti kapav, kouma dir, ameliore, met an plas enn meyer sistem pou akonpagn lartis, akonpagn dimoun an zeneral dan seki zot pe bizin fer. Donk, definitivman, ena bann zafer ki bizin regle, ki bizin met lor latab, artis bizin ant zot mem enn tipe plis solider, enn tipe plis ini, pou kapav demann bann zafer ek ki li kapav al dan enn meyer direksion, pou kapav gagn enn formil pou ki tou dimoun sort gagnan depi sa, parski tou dan lanatir, nou nek ena pou rekolte. E ena enn manier ki bizin fer pou rekolte bann zafer la. Donk, li enn etap, me mwa personelman, mo pe tras par momem, kouma dir, to kone. Be, mem studio ki mo'nn kree zordi, mo'nn tras par momem, mo'nn fer bann zafer. Zis mizikal, mo pa'nn al fer lezot travay, mo konsantre mwa ladan. Donk, nou kapav fer bann zafer par noumem, me ti pou bon ki nou gagn enpe koudme osi. Pa ti pou mal. Tou zafer inn on pause, kouma dir. To pa'nn, mwa personelman ki abitie perform regilierman lor bann lasenn, mo retrouv mwa pa kapav perform. Ki dir pa kapav perform, se ki to pa kapav rantabiliz sa. Donk, ki li pou bann artis, ki li pou bann teknisien, ki li pou bann lotel, ki li pou bann plas kot fer live music, kot to kapav apresie lamizik, to kapav detann twa, to kapav tousala. Donk, se vremem enn zafer ase hard, me pou tenir. Sa, se so move kote. Sa, ena enn bon kote osi, hein, nou bizin kapav trouv li. Savedir ki, dan sa sans la, mwa, mo gagn boukou letan perfeksionn seki mo fer. Mo panse boukou dimoun inn fer li osi. Al aprann bann nouvo zafer, al gagn bann pli boukou skills. Lor, par exanp, mwa ki fer boukou prodiksion, donk, mo'nn gagn al fer boukou resers, ek anplis, mo'nn pas par de. Savedir, to gagn lane dernie ek sa lane la. Sa ena enn tipe pli dir, me la, ti ena bann bon kote, me li enn zafer ki inpakte nou boukou. E la, mwa, seki mo pe sey fer, se trouv bann solision. Savedir, kouma mo pou sorti latet depi sa, e kouma mo kapav ed osi a seki bann lezot artis kapav zot ti tir latet depi sa problem la, parski li enn problem ki pa zis afekte mwa personelman, me li afekte tou dimoun, me sirtou bann dimoun ki travay dan lar, dan lamizik, sirtou dan lamizik, ek osi li kapav lapintir, li kapav skilptir, li kapav tou form lar, kouma dir. Donk, se enn zafer ki bien, bien inpakt nou pou sa de dernie Covid la, kwa. Finn ler pou aret dir enn sel lepep, enn nasion. De plizanpli, sa pe vinn pli ipokrit. Inn ler osi aret koz malez kreol. Kreol so malez, to pa ti ankor mem alez. Se viv enpe seki nou santiman dir. Nou gagn enn ti dedomazman, kouma apel sa, me tre, tre pe. Nou pa santi nou souteni, anfet, an vre. E sa, be, ayla, li kouma li ete la, aster la. E mo panse ki se pa zis nou, hein, se tou dimoun dan mem bato, anfet. Nou pa'nn gagn bann soutien seki ti pe expect kitfwa kapav gagne, kapav gagn tipe plis, me sa, se zisteman, li rezwenn sa problem striktir ki nou pena la. E li dan tou zafer. Laplipar zafer, to pena ase bann striktir, bann zafer ki metodikman kapav amenn twa ver enn zafer pou ki to santi twa enn tipe mie, kouma dir. To kapav met dipin lor latab, to kapav osi pa met dipin, to met enn tipe diber, enn tipe fromaz, enn tipe sa, donk, we. Mo pa trouv koerans bann zafer, kouma bann striktir sipoze met an plas, kouma bann zafer sipoze fer, to kone. Mo pa trouv koerans bann zafer. Pa trouv li. Me kitfwa zot fer li dan bann lezot zafer, parski minister, se pa zis lar, se lakiltir osi. Kitfwa fon la, ek bann zafer ki bizin fer la, li pa pe fer dan sans ki mwa mo pe fer. Par exanp, mwa, mo konpoziter, mo prodikter, mo mizisien, ki, kitfwa, dan enn form ki zot pa vreman konpran kouma sa zafer la fonksione, e ki zot pa forseman al dan sa direksion la, zot pe al dan enn lot direksion ki bann zafer tradisionel. E mo panse li pe ouver. To kone, bann la pe pran sa direksion la, me pankor ena li bien kouma bizin. Bon, be, li ava pran letan ki li bizin pran, me ti a bon li pa tarde, li vini letan ki pe bizin, parski artis pe bizin soutien la. La, aster la, la, se le moman a se ki, kouma dir, bann institision, kouma dir, koumans vinn delavan e koumans propoz bann zafer konkre pou dir, "Ey la, be, nou kone ki zot pe fer, nou konpran zot problem, nou kone dan ki direksion zot pe ale, e ki nou santi nou enn tipe, kouma dir, zanfan gate mama la." Sorry, mo'nn tous mikro. Nou santi enn tipe kouma nou enpe zanfan gate, ki nou pa labet nwar de lafami, kouma dir. Kan mo pe dir lafami, se bann institision, se tousala, to kone. Deza, to kone, kouma profesionaliz lastriktir, li ti pou amenn enn ta zafer. Savedir, si, kouma dir, si nou ti profesionaliz li dan sans kot, kouma dir, nou rekoni antan ki artis, ki pa the case, kouma dir, depi tou letan, nou pena stati, li ti kapav deza, kouma dir, indemniz nou dan sa sans la. Savedir ki nou pe gagn, finansierman, nou pe kapav, kouma dir, gagn, tous enn saler, kouma dir, ki nou pa pe travay la pandan, sipa konbien mwa nou pa'nn travay, minimem 6 mwa pa'nn travay. Donk, savedir ki ena sa 6 mwa la, li, to kapav, kouma dir, tir latet dan dilo, parski li rekonet. Ena bann institision ki rekonet seki to fer, ek, ay la, be, nou pe kapav viv bien, ek nou pe santi nou, kouma dir, enn tipe konsidere. Me ena osi laspe kot mo panse ki mank profesionalizasion dan tou sekter lar Moris. Savedir ki pena ase linformasion ki done, pena ase bann institision ki kapav met an plas pou ki profesionaliz tou seki tourn otour lar. Savedir ki li bann teknisien, ki li bann akter dan tou so grander, kouma dir, ki pe vini dousman, dousman. Parski avek bann festival ki pe kree, avek bann lasenn ki pe, bann nouvo lasenn ki pe emerze, to ena tou sa liniver la ki pe koumans enn tipe plis grandi. Me mo panse li vinn sirtou lor sa. Savedir ki nou mank enn stati artis, premierman. Sa, mo panse se labaz ki nou rekonet antan ki enn travay ki nou pe akonplir, ek ki tou benefis seki nou pe amene pou lasosiete osi, parski san lamizik, lavi enn tipe fad, kouma dir. Bon, pa tou dimoun ki pou apresie lamizik mem manier, biensir, me san lamizik, lavi enn tipe fad. Me si to met enn tigit lamizik ladan, to gagn enn tigit rit, to gagn enn tigit lanvi, to gagn enn tigit, to kontan. To leve gramatin ek enn ti sourir, to pe ekout morso seki to kontan, seki to abitie ekoute. Donk, ki nou rekonet dan sa sans la, e ki, e la, ki nou gagn plis profesionalizasion, nou gagn meyer striktir, enn meyer baz, kot spektak rekonet a so zis valer. Moris, to ena boukou artis ki pa kapav zis fer lamizik. Zot bizin enn lot travay akote, parski tou sa bann problem ki mo'nn enimere kouma avan la. Donk, dikou, seki arive, se ki to ena enn fuit de talan, Kot to ti kapav, kouma dir, gagn bann artis ki ena kiksoz interesan a propoze, zot nepli kapav fer sa parski zot bizin al fer lezot travay. Donk, to ena sa problem la, to ena problem ki tou lindistri kapav, kouma dir, disfonksione, savedir ki tou bann artis ki abitie perform, zot pou perform, ek bann artis ki ti pe zwe one-off, zot aret zwe. Donk, savedir ki to ena sa mank de mizik, de ouvertir, savedir ki to pa pou tann bann zafer ki to pa abitie tande, to pou tann zis bann zafer ki to abitie tande. So linpak, an fet, li ki, kouma dir, bann dimoun ki pou rant dan enn koulwar, an fet. Sa to rant dan enn zafer, nou apel li mainstream. Savedir ki tou linformasion ki pe traverse, to pou gagn zis enn sel, kouma enn televizion, sa enn sel senn. To kapav get zis sa senn la, me mizikal. To pena lezot senn, to pena lezot swa, to pena soz. E kan to ena enn sel senn, to pou gagn tandans reflesi enn sel manier. Ena enn sel vizion, ena enn sel manier. Me li inportan osi ki to kapav epanwir twa dan bann diferan lorizon, to kapav ekout bann diferan lamizik pou instrir to mem. Anfin, mwa, antan ki mizisien, mo kontan instrir mwa, ekout bann lezot zafer, inspir mwa avek bann lezot lamizik, tousa. Me la, finalman, to pou retrouv twa dan enn sel channel, e ki enn mari move zafer si channel la pe difiz bann zafer seki pa bon. Donk, li kapav amenn enn move tournir, kouma dir. Ek pli to ena linformasion, plis to kapav kone ki to anvi. Savedir ki to ena enn swa, to ena enn pli larz panel, to kone, ay la be, ena enn nouvo zafer ki to'nn ekoute, li kapav vinn enn zafer, enn dekouvert, to kone. Mwa, mo'nn dekouver lamizik koumsa, savedir ki mo'nn ekout enn artis, mo dir, inkrwayab, zame mo ti kapav imazine ki ti kapav ena lamizik ki existe koumsa. To konpran, sete, alepok, sete Ben Harper. Zame mo ti pou kapav devine, parski Ben Harper, so liniver larz. Li fer rock, li fer jazz, blues, reggae, li fer tou. Donk, si mo pa ti konn kitfwa bann artis dan enn sertenn lepok, mo pa ti pou kone ki ti kapav fer bann zafer. Donk, li touzour daktialite, sa. Savedir ki to perdi boukou dan lakiltir, to perdi boukou dan rezonnman, to perdi boukou dan fason panse, to perdi boukou lotantisite, to perdi boukou zafer. Donk, li kapav amenn a enn deriv ki kontrole. Ena boukou lekol, hein, mo panse, ki ena boukou dimoun kapav ena bann lide lor bann zafer la. Mwa, seki mo panse, seki ti kapav mari interesan, seki nou al lor dizital. Savedir ki to kapav touzour pe perform. Bon, to pa pe perform devan dimoun, me to ena enn platform lor ki to kapav met twa ek propoz lamizik ki to fer, to propoz bann morso ki to pa ti pou propoze dabitid, kouma dir. Par exanp, souvan lor lasenn, nou anvi fer plezir piblik. To kone? Mwa, seki mo fer, seki mo esey met enn mix and match, kouma dir. Savedir ki mo met bann zafer ki mo kone, ki mwa mo retrouv mwa ladan, e ki bann dimoun osi pou retrouv zot ladan. To kone, mo pa pou fer acid jazz, kouma dir, mo kontan acid jazz, me mo pa pou fer acid jazz lor lasenn, parski dimoun pa pou konpran ki mo pe fer. Li pa tous le gran piblik. Donk, sa bann zafer, par exanp, si mo pe al dan lextrem ki acid jazz, mo kapav propoz li online. Ena bann alternativ kouma ki to kapav fer, e ki to touzour pe propoz bann zafer, e ki ena enn sistem kot, kouma dir, be, ey la, be, zafer la tourne, kwa. Savedir, to ena bann lezot artis ki vini, to kapav fer enn featuring avek enn lot kamarad, avek enn lot artis, avek enn artis ki to kontan, to kapav kontakte li, dir li, be, mo mari anvi fer enn ti jam ar twa depi enn lepok, sipa gete, be la, li enn bon soz, to pran enn kamera, to ena enn bon ti son, to ena enn bon lanvironnman, to kapav anrezistre li ek fer li. Waw, mo konn ta zafer, hein. Bizin manz ar li, kwa. Res pozitif, sirtou. Sa mari inportan. Mari inportan. Si kouma ti pa res pozitif ek optimis pou lavenir, be, maye sa. Bann zafer pa pou fer kouma ti kapav fer. I've just met a lady this evening. Her eyes were sexy. she like her body too. I can't help myself from thinking of her golden skin and her lipstick too. She's a pretty young baby, and I'm defected and with a tattoo, yeah. She's just a little bit crazy. It doesn't matter, 'cause I'm a little bit too. Break it up now, sing out, fight it out, no, we don't learn. Singing loud, break it up now, sing out, fight it out now, singing loud. A voice like an angel singing, a most pretty song I've never had to. My brother him too singing. Would you find it nice but crazy for you? Yeah, she's a pretty young baby.